Ungakhuluma ke ba. Oh. Ngikhala kanje. Kuthe maqala icourt lo kuzo kuqala ukuqulwa kwecala. When this matter started, Kwathiwa ukuthi icala liyaqulwa, liyaqalisa, angibiziwe mina, ngitsheniwe, akho ncwadi engiyitholile evela ku-state. When this matter started to be heard before the court, I did not get any letter from the state informing me that I should be, no, alerting me that I should be aware of the matter or no, maybe I should come to the court. Kanti ecourt iqale ngegama lami, kufakwe igama lami phakathi. Even though during the start of this trial, my name has been on the center core of this matter. Manje ngifuna ukuzwa ke, ngoba ngila ngisho ngithi nje ngihambe ngihlupheka, ngihluphekela lokhu ukuthi kuke kube khona la eSouth Africa kuvulwe igama Now that Sorry, angiqedele. Ngisakuthi awukhuluma inkulumo eningi bese ngakhuluma inkulumo ekhulumayo ayishesheke baba, yazi. Ukuthi phela kuhlupheka, sijayele ukukhuluma, sisheshise, sibeke konke. Hayi, ngicela ubekezeleke, mnumzane. My lord, I have been struggling quite a lot and with a lot of things. Now that my name have been brought up here in court, now that I would like to find out whether is there a way here in South Africa, ngabe khona ke yini indlela le eNingizimu Afrika ongathola ngayo ini? Engithi mina kuke kwenzeke yini kuwonke ney'ndawo nje ezinye, uma unecala ungabizwa, uma uphathwa ngekuphathwa igama lakho phakathi, icala elilala livulwe ngegama lami? Now, okay, my lord, I would like to ask from the court whether is it doable or maybe is it a way of doing things here in South Africa if maybe a person gets to be mentioned in a criminal matter or in a case before the court, and however the same person whose name gets to be mentioned does not get to be called. Because of this matter started, during the start of this matter, my name has been on the center of this matter. Kodwa kuthe ngelanga icala kuqala, ngazi ukuthi mina kwakufanele ukuthi la mzukwana anti babengelela imantshi, kwasenqunywe ilanga lecala okufanele bazoqala, sizoqala ngalo-ke ilanga, kodwa ngabe bikho mina engibalwa njengoba engibhaliwe nje kuthiwa ngufakazi ngewaleli icala. My lord, now that they first appeared before the court and then from there they greeted the magistrate or the presiding officer, then from there their matter was then remanded for a further date of the hearing of the matter. And then during the first hearing of the matter, how is it possible that I was not called nor invited because of my name has been mentioned on this matter and also on the statements? Mina ngangazi ukuthi-ke ngizozofakaza ngoba kukhulunywe ngegama lami la. Wangazi? Ngangazi ukuthi ngizobizwa ngizofakaza ngoba icala leli livulwe ngegama lami. And I did not know that I will be called to come and testify here in court. Even though this case was opened under my name, no, with a reference of my name. No, he's saying ngangazi. I knew. Ngangazi. Not I did not know. My apologies, my lord. Eh. Wawungazi. No, ngangazi. Ngangazi. Yes, he I knew. knew. He knew. I knew. Yes. Yes, thank you. Thank you. Kodwa kuthe mzukwana liqulwa leli cala kuqala, kwangena, azange ngingekho mina, kwase ngena ebhokisini ubani lona wangeniswa ebhokisini kanti icala libhalwe ngami? Now that this matter was called and heard before the court, there is who was then called to come and testify at first before I got to be called, even though my name has been mentioned and even though my name has been on the center of this case. Yeah, thank you, Mr. Zungu. Those are questions that the court is still trying to find out by virtue of the exercising that we are engaging in now. Those are the questions that ultimately the court will have to determine and make a pronunciation on as to now, because this case, as you're saying, the person under whose name this case was opened or the source of the person who came with this information was not called. This is my finding and all those things. We are on our way towards that process now. It's premature for the court now to make that finding. Do you understand? Uthi ummeli ke mnumzana isinqumo leso mhlawumbe noma ke umuntu ozoveza ke isinqumo egcineni mayelana nodaba lolu oqeda ukuluveza nawe la manje inkantolo futhi kusase early ukuthi sisheshe sifike kulolo daba lolo ke ngoba ke inkantolo nayo izohlala phansi ithi icabange futhi icabangisise kahle ukuthi manje ke izosebenza kanjani ke ngalolu daba lolu ngoba khona ke umbiko futhi negama lakho kade likhona mhlawumbe umuntu ebathi uye owaletha umbiko. Those are genuine concern, but the court is having that in his notes and at the back of his mind that on the day on which he delivers judgment in this court, he will factor that concern that you have in his judgment. Uthi kumele uma ngabe inkantolo seyifika emaphethelweni ecala uma seyiletha ke isinqumo sayo kuleli cala leli lo zonkana izikhalazo zakho lezi qeda ukukhala ngazo manje izozicabanga futhi ke bese kubeke ngemuva komcabango wayo ikukhumbule uma seyiletha ke isinqumo sayo inkantolo kuleli cala. I don't know if you follow what is happening, if you're following what is being interpreted to you. Uyazwisisa baba? Ah, ngiyazwisisa ukuthi ngiyazi ukuthi ukuthini I ukuthini do ummeli. hear you. Kodwa nje ngoba ngisho ukuthi into engiphethe kabi le ngize ngibe la nje kakhulu yikho lokhu ukwazi ukuthi uGininda ubhalile nakho wahamba wavula icala ngami yabo ebesho ngisho la enkantolo ethi ngoba nalaba ngibabophile nje ngibabophe ngoba ngezwa ngoZungu. My lord, Kodwa ke angisababikho enkantolo. My lord, this does not sit well with me. Now that Mr. Gininda came before the court and informed the court that after he had spoken with me, that is when he made those arrests. And now that he made mention of my name, and now that he also told the court that he had received some of the source from me, then how does it come about that I was not called to come and give a testimony before the court? So that is what does not sit well with me. Yingakho ke ke sikubizile thina singabameli bababoshwa ukuthi uze nawe uzokhuluma okwaziyo ngaleli cala ukuthi lokho okushiwo ngawe kuyiqiniso noma akulona iqiniso na. Ingakho ke ke namuhla uzile wazoyibeka inkulumo njengoba uyibekile ngisho. Cha, ngiyezwa. Ngithi Kodwa ke loyo mbuzo wokuthi kungani uGininda avula icala ngawe jikijiki abasakubizi umbuzo loyo inkantolo nayo ezozibuza wona ekuzofuneka ukuthi uma seyikhipha isinqumo jikelele mayelana nalecala lokuthi labafana abathola abanecala noma abathola abangenacala inkantolo izoyiveza ingxoxo mayelana nalombuzo lo owubuzako. Siyazwisisa kodwa manje kusesesekuseni kakhulu ukuthi lo mbuzo loyo ungaphendulwa kusho ukuthi sesesendleleni eya ekuphenduleni loyo mbuzo. Uyayiqonda mos? Cha, ngiyazwa, angiphikisi ikho nje bengikhala ngalokho ukuthi Okay, siyabonga. Angifuna ukuyiveza lento bengiphethe kabi ase ngikubone lokhu ngakhula ngize nganje akaze ngibone kuthiwa inkantolo kuvulwa igama ngenkantolo kuvulwa icala ngawe uyajika lapha awubizwa ngisho noma uhleli phesheya kwey'lwandle uyalinda ulando lethu la. Manje ke ngizothi ke mina ngathi nje mawubuza kuyiqiniso kangakanani nje lokho okubhalwe uGininda kungani ukuthi akubhale bengabe sangibiza ecaleni ilokho. Yingakho babo uZungu siye sakubona Cha, ngiyazwa, kukuhle. Ngiyolalela umthetho wenkantolo phela. Siye sakubona Noma ngabe ngihlubuke kangakanani. Yingakho ngithi mina siye sakubona kukuhle emehlweni womthetho hayi emehlweni wethu emehlweni womthetho ukuthi sikubize uzokuchaza okwaziko ngaloku okuqukethwe okubhalwe kule statement ekuthiwa uGininda wasithatha kuwe. Istatement okuthiwa senziwa uwe wena enkantolo othi awazana le statement. Sekusemandleni ke ngenkantolo ukuthi yona iyothini mayelana ngobufakazi bakho nobufakazi buka Gininda. Bana yebo-ke impela ngiyazi ubani-ke ngifuna lokho impela kuvele nalo wangena ebhokisini. Shuthi phela wangena ebhokisini ngoba igama livulwe ngami wakhuluma ngale statement. Ubani? Yilokho-ke sengihlonipha inkantolo benguveza. Thank you, Mr. Zungu. There are processes here at court, Mr. Zungu. Ne, after I've said I no longer have a question for you, my colleagues will then have to stand up and they will indicate whether they have a question for you or what, something that they want to clarify on behalf of the accused that they are representing here. Then thereafter, the state will stand up and ask you certain questions. You understand? That is how things are done here at court. Ne. Baba ummeli uyakutshela ke ngendlela ekusetshenzwa ngayo lana ke enkantolo. Uma ummeli ethi yena ke akasenayo imibuzo noma usaqedile ukubuza ke imibuzo mayelana nofakazi kade ubethula la enkantolo. Yezwa ke baba. Manje kuhlelo ojwayele ekuvame ukuthi lusetshenziswe la enkantolo. Abameli abamele abanye abasolwa uma kukhona ke into abafisa ukuthi bakubuze bazophakama ke nabo baba yezwa bese bakubuze ngenhloso baqonde mayelana nento mhlawumbe kade bengayizwisisi kahle equka khona ke abanye abasolwa ababamele la enkantolo bese ke ngemuva ukuthi abameli beqedile bese kuphakama ke ihlangothi lezombuso abashushisi-ke bese baqala ke ekuqaleni la kuqala khona ukuthula ufakazi bakho bese bakubuza ke imibuzo nayo. Then if the state is done, if the court has got some questions to clarify or issues to clarify with you, the court can pose those clarification questions to you. Futhi ummeli uyajobelela ne uma abashushisi sebaqedile ukubuza ke imibuzo nabo ne bese ke inkantolo bangabe kukhona mhlawumbe okuthize noma mhlawumbe okuthile enkantolo engakuqondile kahle noma engakazi kuthole kahle noma engakutholile kahle kulo mbiko noma mhlawumbe kufakazi bakho kade kubethula nayo ke uthi mhlawumbe iyothi ibuye ke ibuze ke imibuzo uma ngabe kukhona engakaze inkantolo iqonde kahle mayelana nenkulumo yakho ikhulume ngaphansi kwesifungo. Hayi ngiyezwa. Do you understand? Uyazwisisa baba? Yes. I do understand. Now, this is an opportunity that we should afford, or that the court should afford to my colleagues here to stand up if they've got any issues to clarify with you on behalf of their accused to embark on that process. But I'm not so sure whether we will start with that. I realize it's already 3 o'clock in the afternoon. I'm not so sure whether I can approach the court and request the court that we should adjourn for Monday so that when we start on a fresh note. Uthi ummeli uzozwa kwinkantolo ukuthi inkantolo mhlawumbe iyavuma yini ukuthi-ke abameli baphakame bakubuzeke imibuzo ngoba uma sekabheka isikhathi-ke manje sekushaya-ke ihora 3 emini futhi ucabanga ukuthi mhlawumbe kungakuhle-ke uma singaze sibuye kule sonto lizayo noma uzocela inkantolo ukuthi isivumele ukuthi sibuye kule sonto lizayo ngomsombuluko sibe futhi imicabango yethu seyi-right isesimeni nje kahle futhi nemo yethu nje i-right isesimeni esikahle esiyaqhubeka futhi nohlelo lokulalela icala mhlawumbe ukuthula kofakazi bakho le nkantolo. Hayi ngiyezwa. I do understand.